Pengalaman gue aneh banget. Menurut gue sih, ini udah masuk ke ranah halusinasi mungkin ya. Dulu gue pernah tinggal di sebuah kosan yang lumayan ekonomis. Murah maksudnya. Malam itu gue lagi belajar buat UAS mendatang ketika tiba-tiba di luar pintu gue terdengar bunyi kucing mengeong, lengkap dengan suara cakaran. Gangguan tersebut terus-terusan mengganggu belajar malam-malam gue. Sampai gue buka pintu dengan marah, mau meneriaki kucing yang dari tadi mencakari pintu kamar gue itu. Tapi, ketika pintu dibuka, yang gue lihat malah makhluk hitam besar bermata kuning yang bersuara kayak kucing.